Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sude. Bugün sizlerle beraber şampuan ve boraxtan slime yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Ben önceden şuradan yapmıştım. Şöyle bir kıvam oldu. Aslında bir gerçek slime gibi oluyor arkadaşlar. Ama ben fazla boraks attığım için bu cıvıklaştı. Ben bunu tuz falan ekledim. Böyle soğuk bir odaya koydum falan. Böyle birkaç gün bekledim. Neyse. Hadi nelere ihtiyacımız var onu söyleyeyim. Boraksımıza ihtiyacımız var. Bu şekilde. Ben eski bir fırçanın arka ucunu kullanacağım. Tabağımızın içinde istediğimiz miktarda şampuan var. Ben Pantene'in şampuanı tercih ettim arkadaşlar. Şimdi ilk önce karıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde görüyor musunuz? Bilmiyorum ama bence bu şekilde daha iyi görürsünüz. Bunu böyle birazcık karıştırıyorum. Her tarafını karıştırmaya özen gösteriyorum. Evet, bu kadar karıştırma yeter bence. Şimdi boraks suyumu döküyorum. Mona Lisa marka boraks suyumu. Böyle 5-6 damla falan döktüm ve bu şekilde hemen oluyor. Ben bunu iyi bir karıştırayım ilk arkadaşlar. Arkadaşlar dedim daha yeni. Arkadaşlar ben bunu şöyle iyi bir karıştırayım, sonra size göstereyim. İşte şöyle bir kıvamı var. Buna birazcık daha boraksı su atacağım. Bunu biraz daha şöyle karıştırayım. Arkadaşlar öyle karıştırırken birazcık şöyle yapayım. Bir dakika. Ayarlayamadım. Tamam, bu şekilde yeter. Ben şunu iyice bir karıştırayım. Şekilde bir kıvamı var arkadaşlar. Gerçekten iyice katılaşmaya başladı artık. Şimdi biraz daha boraksından ekleyeceğim. Şimdi birazcık daha karıştırıyorum. Ben bunun nasıl bir kıvam alacağını biliyorum arkadaşlar. Çünkü denedim. Arkadaşlar ben bunu bayağı bir karıştırıp en iyisi öyle geleyim. Evet arkadaşlar, ben bunu karıştırdım bayağı bir. 5-10 dakika falan sürdü. Görüyorsunuz bayağı bir katılaştı. El yapışma durumuna bakıyorum hemen. Ele yapışıyor maalesef. Ama el yapışma durumunu da göze alacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu Lollipop TV diye bir yerden izledim. Orada gösteriyordu. Çok güzel oldu yalnız. Ama slime olmadı. Tam bir slime olmadı. Ama çok güzel bir kıvam aldı arkadaşlar. Mesela ben bunu şampuan ve tuzla yapsam bu olmayacak hiçbir şekilde. Ben bunu biraz daha boraks atmayı düşünüyorum. Attım. Çok fazla atınca da arkadaşlar cıvıklaşıyor. Ondan sonra da olmuyor slime tabii ki de. İyice karıştırayım şöyle hızlı. Çok hoş oldu. Pufuduk slime'a daha geçemedim maalesef. Pufuduk slime yapacaktım. Yapamadım bir türlü. Bu yüzden üzülüyorum.
Pabuduk slime böyle kesinlikle tıraş köpüğüyle yapacağımı sanıyorsunuz ama tıraş köpüğüyle yapmayacağım. Ama bu sürpriz olacak. Çünkü ben tıraş köpüğüyle boşuna yapmak istemiyorum. Şöyle bir kıvam oldu. Ama sanki bunun kıvamı daha iyi gibi geldi bana. Bu bayağı azaldı. Kendini iyice çekiyor arkadaşlar bu. Ondan sonra çok az oluyor. Ben aslında bu var ya böyle şuraya kadar falan doluydu. Şöyle şuraya kadar doluydu. Böyle bayağı doluydu. Bir iyice kendini çekti azaldı arkadaşlar. Onun yalnız yapışma durumu çok feci bir şekilde fazla. Yani güzel oluyor. Deneyin derim ben bir. Eğer çok cıvık olursa arkadaşlar ya tuz ekleyin veya 2 saat tuzla falan uğraşmayın. Ay çok attım falan ettim diye uğraşmayın. Eğer boraks çok attıysanız arkadaşlar şey yapabilirsiniz hemen. Nasıl diyeyim? Hemen şampuanınızdan ekleyin. Ben Elidor kullandım bu şampuanımda. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz sağ alt butondan abone olabilirsiniz ve beğenmeyi, yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bay bay.